Na salah sidroe wali Allah, bak saboh uroe trok jamé u rumoh geuh. Jamé nyan dalam masalah, geujak meungadu hal bak gobnyan. Geutanyong, "Ho neujak?" "Lôn jak bak droeneuh Teungku." "Peue pakat?" "Lôn Teungku na masalah." "Peue masalah?" "Lôn dalam masalah rayeuk. Neutulông meudoa that keu lôn beuglah bak masalah nyoe." Oh, meunan. Geutanyong lé teungku nyan. Geutanyong lé aulia Allah Taala nyan. "Hai, sigohlom lôn meudoa bak droeneuh ngat pasti-pasti. Droeneuh na mak neuh mantong, na mak na ayah neuh?" "Ayah lôn hana lé, mak lôn mantong." "Meunyoe teukeudi droe keuh mantong mak keuh, jak woe u rumoh, ideh bak ma keuh kayue meudoa. Bèk kayue meudoa bak lôn." Teukeujot nyan. "Pakon meunan Teungku neujaweueb, beungèh neuh keu lôn, pakon hana tém meudoa keu lôn? Keu jih neumeudoa keuh, ijih hana lé ma hana lé yah. Lôn bantu meudoa ilôn, keu geuteurimong lam teuntèe lé Allah Taala. Meunyoe droe keuh na mak keuh, woe jak meudoa bak mak keuh. Karena ibumu lebih tinggi martabat daripada semua wali yang ada dalam dunia ini. Bahkan ibumu lebih mustajabah doanya untuk anaknya dibandingkan dengan para malaikat." Kiban pula. Nyang ka jeuet peugah bak mak, "Mak, neumeudoa keu lôn bèk tinggai seumayang lôn, neumeudoa keu lôn beugöt akai lôn." Bèk yue meudoa beukaya. Meunyoe geumeudoa beukaya, takot geumeudoa beukaya aneuk lôn, bit kaya tuwoe teuh keu gobnyan, keupeue hareuta meunyoe ma teuh gadôh. Teuh mantong na mak teuh tatiek-tiek boh, teuh hana singoh baru tateupeue peugah. Meunyoe hana lé mak lam donya, maka tidak ada lagi yang bisa engkau andalkan. Tidak ada lagi yang bisa menjamin doamu itu terijabahkan. Karena manusia yang paling mustajabah doa di dunia ini adalah mak tanyoe. Lheueh mak barô gurèe. Lheueh mak barô gurèe. Sabab lé gurèe geubri ileumèe. Lé mak memang asal nyata geumè tanyoe u dunia. Walaupun bak sagoe nyang laén, gurèe lebih mulia daripada orang tu, tapi nyan tapilah-pilah, tanyoe muphom kiban cara. Nan teupat nyang han ék tabalah jasa mak. Nyan sampoe ngon maté dah han ék tabalah. Na padum-padum boh masalah han ék tabalah. Nyang phôn. Darah hiet, darah gét tuboh gét nyan nyang tapajoh tanyoe, nyan kiban kandong. Di tanyoe tinggai dalam kandungan, tanyoe taéh dalam rahim gét nyan, 9 buleuen sakét tuleueng, sakét badan. Trok bak geuseumayang han timang, gara-gara na tanyoe dalam. Darah gét nyan tajieb. Tapeugah, "Oi lôn, meunyoe teukeudi masalah darah, ka lôn kubalah, uroe nyan mak lôn di rumoh sakét han sép darah." Bèk bangai. I tanyoe tapeutamong darah keu ma teungon silang. I ma tanyoe geupeutamong darah lam tuboh tanyoe ngon babah, ngon lidah. Nyan ié susu gét nyan kiban tabalah, nyan ié susu nyan kon ié lam badan geutajieb. Sum-sum geutapiep. Ié tuleueng geuh. Pane ié susu nyan? Ié susu nyan adalah ata makanan nyang geumita lé ayah teuh. Karena tanyoe dalam donya nyoe kan, nyoe tanyoe kan na soe kan? Na soe, na tuleueng, na bulèe, na macam-macam ya. Tuleueng tanyoe pane, nyan tuleueng ié mani yah tadi trok bak geutanyoe jeuet keu tuleueng. Asoe ngon bulèe dan peue-peue laén, nyan ié susu nyang na bak ma teuh. Nyang ka jeuet beurangkaho tajak, mak ngon yah teuh han gadôh. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah, diibadat aneuk, bahagia ma. Ipeubuet maksiet lé aneuk, seungsara ma. Mak tanyoe ka meuninggai, tanyoe tapeubuet desya, ma tanyoe keunong bala lam kubu. Pakon? Darah geuh mantong nyang pat lam donya, asoe geuh mantong nyang pat lam donya. Nyang hana pat balah lom na ka teupat. Darah watèe meulahirkan. Watèe gobnyan meulahirkan, beukah asoe geuh geupriek tuboh, nyawöng-nyawöng keurai teubiet keu geutanyoe. Hana geumeudoa bu seulamat droe geuh, tapi geumeudoa peue? Até teungoh meulahirkan. "Ya Allah, neupeuseulamat aneuk lôn, walaupun maté lôn." Berarti resiko maté geuh kan? Siap nyan. Lé yah tanyoe peue geukheun teungoh meulahirkan, "Ya Allah, bék meuninggai peurumoh lôn. Hai kujaga aneuk lôn, neupeumeuninggai lôn mantong." Santeut doa-doa geuh. Geumeumaté-maté ngon geutanyoe. Itanyoe, tameuudeb-udeb ngat maté geuh nyan. Nyan ban di aneuk. Nyang han ék tabalah lom nan teupat. Nyang han ék tabalah. Ie babah mak watée geumamoh makanan watée tanyoe mantong manyak. Nyan hana bak balah. Gohlom tanyoe tamamoh kacang, tapeuab keu mak teuh, lagée tanyoe mantong manyak baroe jih. Dan ie mata mak nyang geuklik teungoh malam, geumeudoa untuk keuseulamatan aneuk donya dan akhirat. Padub uroe tanyoe na taleueng jaroe untuk tameudoa keu mak teuh? Gohlom. Maka bék tuwoe-tuwoe neuseumayang. Tanyoe